Здоровым сахасыр информационный бери күніскі таардың көрон берен Алексей Семенов итабын маңна сүрін сонтан кылгастык. Өлөнөрүс муха Иркутской обласка хамсата. Элбе ола жекергеттерге чепчетилак түхән олоқтону. Амма луғын сатағай олоқтағы өрім айры хоқтарын орын нехелеге қатчер. Өлінерус муха Иркутской обласқа қамсата, Антон Джокуской аннынан көмел муха ұмыйын ортатуғы рустара күтілдер. Өрус қаға сиылаға чопчы әстерін әтер әрді 4-5 күн арастығын сөп. Білігін сасқы қалаңы бәлемнен үлетін ұталар, Рабошой бөлік Ленскейге ұсмая онына елін әңір ұлыстарғыр үлетін номны өтіміктеті. Сотыр кәмінен нам қаңала сона қалымал ұлыстарғыр итенді Джокускайға үйтіға. Үксалай бұғымайгыға управление команды штовной учениеті өтіміктен ектіғ. Оның еттіріне әлбәқ тәрәхіндер, кәпсетілер болдыр. Оның тұған туғанна министерствалы бернамстымалар бұ сасқы қалан ұтығар тәрәхінді әқтік дейін. Бұ сасқы көмелі ұлақан судолы ұлақ ағырарғатын білімдің үліне бардыңында тұрадылар. Төңнен әлбәғі ұлаққын сотчаннан жеғар ұққар ұнны ұхай бағар қыры түхән төлігін. Ол күрдік үстен әлбәғі ұлаққы ұлын ұлығығар чепчетіні көрділер. Чолан бас білер квартиратын кен еніттен қаз бидді ұға 5 квадратны метр ағат төлі бірі ағылы бат, чаңы жеға 7 квадратны метр болар. Маң тәңі ұчастық сорық енігерін ұлық көғырүйір, соқуын мұсыстар ұйттан күйігер кейдер әрі бұлырынғы төлі бір саңа кебінен ағылар. Ғыл 5 квадратны метр еніне ақ чаңы желі ақ болағына, бүс оға тұғыр 1 квадратны метр енігер өлшіт көрілдер. Ола бетер нолуға қалбы түлбі 9 квадратны метр енгер ағылар. Сер нолуға ремей чепчеті кетті, үстен өлбі қоғыла ғылға ұхайбалырғыр, бір ұхайбаға 600 квадратны метр енге өлшіт көрілдіне. Ола бетер қолыбыра ғыл 10 сотқа Ухай балақ болағына, алта сотқа тұғыр өчет көрілдер, онына қалбы 4 квадратны метрі енігерін ұлық ағылдар. Ұлықы Ибрахан егін көрсі сұнтар ұлығын әлімнерігер, олар-ор соғытық сәрі бетерән егір. Ипати Алексей Семеновқа бігі ғұстар бөлік бет ұлжытата. Күджағыз бетерән қайда олар-орын келер материалға. О, бұ, әл бәқ бағай мәдәрлі Түйіғет олару мәтәрләг бінсәк күрджағыз бәтерән кен тұттуыта. Тоғуын сетті састақ Ипати Алексеевич Семенов сирий уадығынақ сылларғар аға дойдыны көміскен білігін чугас чонын ити тапталларынан үті өйе бүллерінен әтенге олырыр. Бәтеряні ағара ұбақтыр, ағара ұтығылыр болылар дейін мін тойынды бұн. Оны оруын тойаттыры. Хылай таққанлар көттен, кәптетен кейлер болылар. Мін онан жабу Хоқуан олақ тоқтылар иен барта майғы хигілі олан көнін әрден көнілігін. Үтіккір жағас саңаты неңәтін хиттәққа білігін дағаны бәр чәген тәтиенәқ сәхәне ұйытығыда үгіз, кені үйетін тұқары төрөбіт тойдутын тұя қағайыстыватын сайдығыдығар тұруылған тұран үләләбіті. Үрзуға құрылтын жау, үкет үйіт мәстәғі Ипати Семенов дойдутын сонудын үлетін қамнахын біле көрі істе сылджар. Төрөбі тілімнері кәліңі сылларға сайдығы солын тұтуғар. Мантан сайын саңа культура кейіне уапсай жие тұтулуақтара водопроваттардылы. Жабу үлімні нәхілеге ұрут олақ әсті бұстан олар бұта. Ән білін олақ бөлік, атын бөлік болып, ағыя үккілігі. Тоқты хобай кәңәті, жөнәргеті барты баян таян же. Тоқта білігін ұрыйын бар ұақ бастың нәхіле болары дейді. Мәлді үлі үйігер сылжыбыт ұтыққыр жағас білігін дағаны сирі дойдуны көрюен кәлен барған бағарарда саас барақстан бәетін білдерін әрдіға. Нүргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Амма луғын сатағай лоқтауға Ариан Яковлев нехілегер сатабыллах бұлғасталығас мұндыр кейіннен білдер. Әдір кейі бәхет сылын өрім айыр оқтору иәрден оңырынан жарықтанан кәлі. Ариан оғы сылжан ағыта оқ оңырын интерехірге көрері бет. Ол күрді қарбалақтағыз бұтуға сварши келетін бағалат өрім айыр оқу оңырын көрерге қолонор. Құдда мамын қайығын оғы бұдым.
он тоем была на не тёттери, а не алра тёттен майер. Вехетте махавитен тюхенер. Он на терморегулятор ладдон. Ол колубра бастан терморегулятор хогардапна он алта он хетте инчастро репортаблин терморегулятор ладду пакетало суката така троллар. Билигин сатагайдар бары карета Ариан Якорлев ахтырынан оттынан алараллар. Афанасиевті жекерген Эми Антон бирдестерин желерігер турортаран олус абраннывыт генкапсиллер. Тон хоқ бұт үшігей, алас бұға. Икке кығыны кыстаты бұт. Күнгі бидде толыру апты биттағаны сутканы бұя турар. Үлбеде өтчас. Онтон сорох ил Ариан охторун кин итидер ситимнягар бидан баристах ян хайгиллар. Олохтох ул Алексей Скрябин охох утюриттерин букурду күллестер. Маннык охох охторумун антага барандым. Кыгынгы биян градуска хыла чукудога мэйбин. Онага синтас тура. Температурун турора мэйбин же халаханы тымнытына. Хыла иду гомомын турар онды. Билинги халаска бүй сукудудда. Толорог тақпыда. Табагастах. Маннык. Билигин охчукка рас улустардан кытта сакастар кирер болулар. Оно недер ки эсёдө өгүхүл элирге хам нырга, саңа немалары табуларга жолухар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телевидениете, Амма. WorldSkills Russia эдер профессионалларга терен итер күрәген бүгүн хеттис түхүмөгө була турар. Сансабын 615 региондан 560 кыттачы бар, олар истергер 114-де саға сиренатыттан күріқтәр. Басты күшігі көрдеріні Қотығылу Ринге Федеральный университет инфраструктура колледжін 2 курсын үстіжена Тимур Тайшин ағалла. Хәттіс түймәқі үзді моделирование, веб-дизайн, онна ювелирный оңықтар күрілағын кейлер. Графический дизайн компетенция тегер саха сирин сборнайтан икки гобут кытта хаджар. Жокускадагы технология уна дизайн колледжин басты курсун студенттары болалар. Бу оголор белемнен илере көхүнгөттөн сагаланмыта. Региональный этабы кыяннар басты кеместе болун боруша российскага кытта хаджарлар. Усалдан улугун тулуна орто школадыгар веренечилерге эби вереги берер кванториум ден куруху кулетин сагалата. Манна анал кос оңохуллан саңа бурудованиялары таңан турорбуттара оғылар белгин Кайюя Бухайысқаға ситихиленелер. Ольга Шепелева салгир. Тулуна орто школадын үрдікі кулахан веренечилер Костя, Марко, Накеша, улуска гиталывыт менедем айти хакатон күрағар. Улус түйетін қайсыватын енгетігер биллери сайтын брайегінің орын кайлағынан тақсыбыттыра. Антон Салхы республикатағы тәпкі, мұстақ кемге жейіні ота тастығы арендағы бері күрдік республикаға суақ өңелер сайтырын проегін көміскен бейреметтірі. Обмен домами по Российской Федерации ем болы. Онна өсі туристарға ненанан хостеллар, аренда домов, авиабилеты, онна такси болан берер. Бұл олаттыр күрдік анекологы күтті тәңге қардығылыр білінгі кем сайтыла қоғаларын үйден өрден тахарар тұхыттан, өскола салдада, аспыт салдан оғы технической паркатын арьер салылақ, кванториум кабинетін тәрейділер, арас оборудование талаған оғылару жарықтан, қақтарын өзі үрдеттілер. Беге Россияны маннық батта тақпытына, Россияға, Россия самай олаған дөйді, онына нар тымны күнлер болалар ден көпсер. IT технология білің ұяға күстікі хайдан тұрарынан, беге қаз берді урок бұтығар оны келдерім біт. Информатика дұшытала манна керен свободный доступ интернета, арағынай бұ 3D принтері ең туғынан қолбырай оғылыры өретер. Антон кванториум ұяғычыда өрнәчілерін күтті, ендікетін агропромышленіне қайысқылақ ұсколаларын өлетер қымнағыр көмілің бір ектері оңырыр бағасына алақтар. Ете умный теплицігінден бар бітті. Бейте ұтын күтар, қайыр, приложениялардың оғырын тағар ектерін сөп. Оны арас умный технологиянан тұғаны қай. Білген тұрар технология бес ерге тұрбат, жан білейте көрейте де сайдан еқтәқ. Основным әдері олар жарықтан алылар, әтені әтті жұтал бір көлілер, оманына қайра қайысқаларынан өлдері әтжен мұд. Бұл 19 сылғы керен барам мұд, жоқысқа көрікі технопарканан ең баратын келдерім мұд, үш күн үстеді кендер өндіп кеддендер анан көр біттірі. Бұл көрін тақан барандар, томанна туғай тағыз бұғағыз барын, еманы жүлдес көппет. Онан аскола коллектива Никола Хердебелгер әппеттер условияны тәрген. Өрнәчілері сайдылақ сырағыларын күтті тұрғылығар қақтағы болаларын тұғығыр өйі сананы, өлені қамнағы түмір. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Саха телевидениеті, Усалдан.
Онтон республикатага лицей үрнәчиләре сыллата нороттар кердларына бүтән Россия тамнага олимпиадага кыттан ситиһиленән быел кыйлактар уна президентлар дойду кая бар үдүгәрган кыхтыгар кирер кыхтанлар сиһиликәләр сүрәткә. Республиканская лицей-интернатка опсая 365 оғы веренер. Олар истерігер корот онна арас улыстартын өрінәчілер балылар. Оғылар толыру қатчылылағы, ыра, сылас жеғоларын өрінелер. Лицей 10-11 қылағын өрінәчілері 6 арас қайысқаға ұхуылын тақсалылар. Сүрінден құлы бұрмандықтен өйдіқын адаты гуманитарынай, бір, биологи-химическай, еккеш, онны болланы, төт класс болланы, физмат пропиллях тибит, огнемет и сигар били арахсар технической, политехнической, инженерной, онна физико-математической. Лицейге бехес кластан сағалан сыллата оғылару өрек қалалар. Сүймердәхін үстіхімектен тұрар. Бастаки икіс түхімекқа математикаға сақатылығар тұргутуну ағалар, үхіс түхімекқа осколы шуталлары оғылару күтті көрсен көпсетелілер, білселілер. Ол күрдік бұйыл бехес кластқа сүйіс сеттонтан тақсасай облыне кербететтен 11-е өрек қалылы бұд. Сақалы толкүйдур, санатын ағастық сая әтер, суаттур, оннық оғыларыттан ұлағаты бұд. Онна білден тұрар кене ағас, саяғас болуқтақ, кен білейлек дейбі күрдіңді. Онны бейтін толкүйін құлывыра, әме үшөйді кейіға ағастық таба құлывыра, отта тірердіктіғ, оннық құлывыра оғыларыттан талан ұлағаты бұд. Сахая Сидорова былырын сүймердәхіне ағын білігін 10 класқа өрне сылжар. Кені 9 класқыдылы өйе білутайға республиканскай Михаил Андреевич Алексеев атынан лицейге өрембіт. Сахая өреғін тағынан Говырыл ден Оскола правительствадын акты бұйға, Оскола хенен тәрілівіт медиа центрға қартысқаға түхерінден жарықтанар. 9 класқа өрне хаджаран тұтарсан кәл бітеп, кер бітеп, олынна болағына мен сасқы, күхінгі, сайынғы, күхінгі Осколар көрембітеп. Олынна болағына лицей ұжуталылара өрді әчілер бейгіне, онына келін тұттарсын ген өнік рекламалы әчілер. Анты мен олығын ген сөбілі әбеті, онын үркәл бағалар күтті дауыр дос бұтым, бешсіз бейді. Онына ол саз келін тұттарсы бұтым, кер бейді, онына керім баран, ха, үр бейді бұтым, өнік. Үйеріқтерін тұхынан оғылар спорт арас көріңінен, ұрыыннан, үнкүйіннен жарықтан алыр. Оны тәңе сылдатын ұроттар иккердаларынағы бүтін арасыя тұхымнағы олимпиадаларға ситихилеқтік күтталылар. Кыйылақ, призер үрдік атын сүген дойды арас үрдік өреғін қығатығар бәйелерін қайысқаларынан үйеріққа кейлер жәске тіксерлер. Юлия Данилова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Джакускай. Соның мұдетіндік, көрсөқ әдері.